Sentru Lojístika Nasionál. Halo intervensaun ba Folin Foos iha Ataúro, Prezidente Sentru Lojístika Nasionál, António de Araújo Soares, iha kinta loron 24 fulan Outubru ne'e, lansa foos ho marka Ministériu Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus, hodi halo intervensaun ba merkadu iha Ataúro. Iha lansamentu ne'e, CLN fa'an foos kilograma 10 ho folin dolar 7 iha Ataúro. E tonelada, hamutuk 2000 sacas. Ho kada saca ne'e 10 kilos. Presu ne'e 7 dólar kada saca. Sei distribui ba iha suku lima, husi sira-nia índiku husi autoridade munisípiu Ataúro. Ida-ne'e ita haree semana oin, depois a partir de segunda, sei bá husi Aos Paus. Hafoin ida-ne'e ita tama iha finál, ita sei para, depois ita kontinua fali ba munisípiu sira. Entaun, segunda, koordenasaun sei bá Aos Paus. Sin, impostu importasaun ne'e, ne'e mós Índia nian, nia broken ne'e 5%. Entaun nia, jadi nia tama iha klase dua, nia hatete ne'e, hamutuk 20 toneladas, 2000 sacas. Ba governu. Ba governu. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Administrativa Ataúro, Mateus Belo, agradese ba governu sentrál halo intervensaun ba folin foos ne'ebé ajuda tebes komunidade Ataúro. Governu sentrál husi CLN, ne'ebé ohin prezensa ne'e, abertura ba sentru lojístika iha Ataúro ba commodity foos. Ho intervensaun ida-ne'e bele ajuda tebes ba komunidade Ataúro, entaun Ataúro illa ketak ida ne'ebé asesu ba merkadu liuliu ba iha asesu ba foos ai-han ba iha Dili, karun ho loja kios ne'ebé ba iha Ataúro mós presu ne'ebé aas. Entaun ho intervensaun ne'e bele normaliza presu foos iha ne'e, i bele ajuda tebes komunidade iha Ataúro. I ohin liuhusi intervensaun, ho mós prezidente, pedidu husi prezidente CLN atu husu para foos ne'e, husi hamutuk autoridade bele lori besi to'o iha komunidade iha área rurál. No Ataúro iha ona kondisaun uitoan, estrada bele to'o ona iha fatin sira ne'ebé maka dook, para bele lori foos ne'e bele besi ba ne'ebá para komunidade iha área rurál sira bele asesu. Tanba iha esperiénsia tinan kotuk, ne'ebé intervensaun mai to'o de'it ne'e, foos ne'ebé ho montante ne'ebé boot, to'o iha ne'e ema hadau malu de'it. Entaun komunidade sira iha liu área rurál ne'e la konsege asesu. Se foos ne'e baratu ho nia kilo ne'e iha 7 de'it. Entaun se bele lori to'o ne'ebá para komunidade sira mós bele hetan. Tanba komunidade sira iha área rurál sira. Enkuantu foos ne'ebé fa'an iha Ataúro importa husi nasaun Índia, hamutuk tonelada 20 ho saka 2000, no foos refere, governu sei fa'an mós ba munisípiu sira seluk. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.